Binbir Gece Masalları 571. Gece. Musa bin Nasr ile adamları ve askerleri Ebu Talib'in cesedini şehirde bırakıp çıkmışlar ve Medinetül Hassas'tan ayrılmışlar. Uzun ve çok meşakkatli bir yolculuktan sonra gayet büyük bir dağ ile karşılaşmışlar. Bu dağın üzerinde binlerce mağara varmış ve bu mağaralar simsiyah elbise giymeyen ve önlerinde sadece bir küçük sahtiyan ile avret yerlerini setreden insanlarla doluymuş. Musa bin Nasır bunları görünce hayret etmiş. Şeyh Abdüssamed'e sormuş. Bunlar nedir ya şeyh? Şeyh cevaben, efendim bunlar Emir-el Mümininin arzu ettiği destilerden memleketlerinde çıktığı Melik'in tebaasıdır. Bu sözler üzerine hemen orada çadırlarını kurmuşlar ve beklemeye, istirahat etmeye başlamışlar. Bir müddet sonra bu siyah insanların melikleri çıka gelmiş, kendilerine hoş geldiniz demiş. Musa bin Nasr, Melik Hazretlerini bir hayli iltifat ve yanında oturtmuş. Melik'in bildiği biraz Arapçası ile konuşmaya başlamışlar. Musa memleket ahvali hakkında kendisinden malumat almış. Melik Musa bin Nasr'ı, efendim siz cin tayfesinden misiniz yoksa insan tayfesinden misiniz diye sormuş. Musa insan taifesinden olduklarını söyledikten sonra siz mutlaka cin taifesindensiniz demiş. Melik bunu reddetmiş ve hayır biz de insan taifesindeniz ve ceddimiz Ham Hazretleridir diye cevap vermiş. Musa bin Nasr bundan sonra Melik Hazretlerine geliş sebeplerini izah etmiş. Melik bunu duyunca hemen kendilerine bu destilerden 12 tane vermiş. Kendilerine mükemmel bir balık ve kuş eti ziyafet etmiş. Bu ikramdan çok memnun olan Musa bin Nasr, Melik Hazretlerine birçok kıymetli hediyeler ve giyecek elbiseler vermiş. Sonra memleketine dönmek üzere geldikleri yoldan geriye dönmüşler. Efendimiz, rivayet edilir ki, çok eski zamanlarda gerek askeri gerekse kudret ve parası çok, gayet haşmetli bir padişah varmış ama bu padişahın hiçbir surette oğlu da olmazmış. Zavallı padişah adam akıllı ihtiyarlamış, ölecek hale gelmiş ve devletinin devamı için bir halef bulamamak yüzünden saltanatının inkiraz olacağını düşünerek öyle üzülmüş ki. Fakat saltanatının yıkılmasına da razı olmadığı için Allah'a dua ederek kendisine bir erkek evlat vermesini niyaz etmiş. Bu arzusunu kabul edilmiş ve çocuğu olmuş. 572. Gece. Padişahın şehzadesi 15 yaşına gelince gayet sıhhatli ve gürbüz, zeki bir genç olmuş. Babası bununla da iktifa etmemiş ve oğlunun devletin bütün ilimleri ile mücehhez olması için ne yapması lazımsa yapmış. Oğlunun tahsil ve terbiyesi için Sendibat namındaki veziri azamına emir vermiş. Çünkü sadrazam hakikaten çok okumuş, alim bir zat imiş. Şehzade kısa bir zamanda kendisine öğretilen ilimlerden fazlasını bile öğrendi. Vezir-i Azam bunu görünce babasına haber vermekle beraber şehzadenin yıldızına da bakmış. Görmüş ki şehzade bilmem hangi vakitten hangi vakte kadar geçecek bir haftalık müddet zarfında eğer tek kelime konuşursa ölecek. Bundan endişeye düşmüş, hemen padişaha haber vermiş. Ne yapalım, ne edelim diye düşünürlerken padişah vezirine, ey benim vezirim, şimdi ne yaparız diye sorunca Vezir-i Azam cevaben, Efendimiz bunun en iyi çaresi şehzadeyi kimselerin bulamayacağı bir bahçelik yere götürmek ve orada hanende ve sazendelerle bir hafta oyalamaktır demiş. Padişah bu fikri beğenmiş. Hemen cariyelerinden birisini yanına çağırtmış, şehzadeyi ona teslim ettikten sonra sakın bir hafta bitmeden şehzadeyi buraya veya bir başka yere götürme diyerek sıkı sıkı tembih etmiş. Cariye de şehzadeyi aldığı gibi kendi sarayına götürmüş. Fakat cariye fevkalade güzel olan şehzadeye aşık olduğu için bunu bir fırsat bulmuş. Çünkü padişahın gözdeleri arasında olmasına rağmen ona karşı hiçbir yakınlık duymuyormuş. İşte fırsat bu fırsattır demiş ve şehzadeye aşkını itiraf ederek kendisiyle sevişmesini teklif etmiş.
Şehzade gayet toy ve bu işlerden anlamayan bir insan olduğu için cariyenin bu hareketine kızmış, onu kovmuş ve babasına şikayet edeceğini de söylemiş. Cariyenin bu son söz aklını başından almış. Kendi kendisine şehzade beni şikayet etmeden ben onu şikayet edeyim diye düşünmüş ve hemen padişahın huzuruna girerek ağlamaya başlamış. Bunun ne olduğunu anlayamayan padişah cariyeyi sıkıştırınca şu cevabı almış. Efendim, şehzade benim ile zifafa girmek istedi. Beni ölümle tehdit etti. Ben de kaçıp buraya geldim. Beni bir daha oraya göndermeyiniz. Padişah bu sözleri duyunca aklı başından gitmiş. Hemen vezirlerini huzuruna celp ve işi kendilerine anlattıktan sonra şimdi hemen gidin bu hayırsız evladı öldürün. Benim cariyeme göz diken evlat istemem. 573. gece. Vezir konuşmak müsaadesi alınca demiş ki, Efendimiz, siz kendinizi 1000 evlat sahibi farz ediniz. Bunlardan herhangi birini bir cariyenin sözü ile idam etmek doğru değildir. Zira cariye oğlunuzu bilhassa öldürtmek ister. Belki de bu cariyenin uydurduğu bir şeydir. Efendimiz, çok eski zamanlarda kadınlara düşkün bir padişah varmış. Bu padişahın düşkünlüğü o kadar ileri imiş ki kendisine hakim olamazmış. Günlerden bir gün odasında otururken karşı evlerin birisinin damında gayet güzel bir genç kız görmüş. Hemen bunun kim olduğunu sormuş. Kendisine falan vezirinizin karısı demişler. O da hemen hatunun kocasına çok uzak bir şehirde vazife vermiş ve hemen gitmesini emretmiş. Vezir gittikten sonra padişah tebdili kıyafet ederek eve gitmiş. Genç hatun onu içeriye almış. Padişah olduğunu da anlayınca kendisine iltifat ve ne istediğini sormuş. Padişah bu sözler üzerine ben senin için yanıp tutuşuyorum. Sana aşkımı, senin visaline ermek isterdim deyince hatun hemen yeri öpmüş ve Efendimiz, sizin sarayınızda tam 99 tane cariyeniz vardır. Padişah bu cevap üzerine hicaptan kıpkırmızı olmuş ve kalkıp gitmiş. Ancak giderken terliğini sedirin altında unutmuş. Aradan birkaç gün geçince vezir gelmiş, doğru padişaha gidip vazifesinin bittiğini anlatmış. Oradan evine gelmiş, istirahat etmek için odasında uzanırken sedirin altındaki terliği görmüş. Hemen alıp koynuna sokmuş ve tam bir sene karısının yanına varmamış. Kadın bunun sebebini bir türlü anlayamamış. Nihayet dayanamayıp babasına haber göndermiş ve kocasından bunun sebebini anlamasını istemiş. Adam da vezire varmış ve sebebin ne olduğunu sormuş. Vezir verdiği cevapta bu işi ancak padişahın huzurunda söyleyebileceğini anlatınca kalkıp hemen padişahın huzuruna varmışlar. Vezirin karısının babası padişaha demiş ki, efendim ben bu adama bakımlı ve fevkalade meyvelik bir bahçe emanet ettim. Fakat bu adam bahçeden istediği meyveleri yedikten sonra orasını mezbelelik hale getirdi ve bakmaz oldu. Sebebini de bir türlü söylemek istemiyor. Padişah adamın sözlerini dinledikten sonra vezire dönmüş ve ''Ey benim vezirim, bak bu adam neler söyler. Bunlar doğru mudur?'' diye sormuş. Vezir cevaben ''Efendimiz, ben bahsettiği bahçeyi gözüm gibi bakardım. Ancak bir gün içeriye girdiğim zaman aslan izlerine tesadüf ettiğim için korktum ve bir daha girmedim.'' demiş. 574. gece. Padişah vezirin ne söylemek istediğini anlamış. Çünkü terliğini orada kaybettiğini anlamış. Ondan sonra vezire demiş ki, ''Ey benim vezirim, sen o bahçeye yine gir. Fakat bu sefer iyi gözet. Aslan bir daha oraya gelmez. Zira oraya ilk girdiği zaman da meyvelerine dokunmamıştı. Gönlün hoş olsun.'' Vezir bu sözleri üzerine padişahın huzurundan ayrılmış, evine gitmiş. Vezir padişaha bu hikayeyi anlattıktan sonra işte efendimiz bu hikaye cariyelerin tedbirlerini anlatır demiş. Bundan sonra yeni bir hikaye anlatmış, demiş ki bir arkadaşımın rivayet ettiğine göre memleketin birinde bir tüccar varmış ki bu adam senenin birçok ayını memleketinin dışında geçirir ve alışveriş yaparmış. İşte bu adamın çok güzel bir karısı olduğu için her sefere gittiğinde evine bir papağan alır
karısı ile birlikte oturtur ve bu surette karısının her yaptığını öğrenirmiş. Bir seferinde yine seyahatteyken hatun gayet yakışıklı bir genç ile konuşmaya ve onu gizliden gizliye evine almaya başlamış. Adam seferden dönünce papağan cereyan eden her şeyi ona anlatmış. Adam da karısına kin beslemeye başlamış. Bir gün kadın kocasına demiş ki, "Ey efendim, sen bana kızma. Eğer benim sözlerimi dinleyeceksen bu işin iç yüzünü sana bugün ispat ederim." Adam bu sözler üzerine hayret etmiş ve bunu nasıl yapabileceğini sormuş. Kadın cevaben, "Sen bu akşam dışarıda kal. Yarın sabah eve gel, sana bu kuşun ne olduğunu göstereyim." demiş. Adam hakikaten kalkıp o akşam için bir ahbabının evine misafirliğe gitmiş. Hatun hemen gelmiş, karanlık bastığı için papağanın kafesi üzerine bir deri örtmüş. Sonra eline bir maşrafa su almış. Bir tarafa da kahve değirmenini koymuş, eline de bir mum almış. Başlamış suyu dövmeye, değirmeni çevirmeye ve mum ateşini ikide bir yakıp söndürmeye bir müddet bu harekette devam etmiş. Gece yarısından sonra yatmış. Sabah olup da kocası gelince, "Buyurun, papağandan sual sorun." demiş. Adam papağana sual sormaya başlamış. Papağan, anlat bakalım, dün akşam ne gördün?" demiş. Papağan, "Efendim, dün akşam görecek göz yoktu ki. Zira öyle bir yağmur yağdı, öyle gök gürlemesi ve şimşekler çaktı ki bende burada olup bitenleri görecek göz mü kaldı?" deyince adam papağanın yalan söylediğine inanmış ve karısıyla barışmak istemiş ise de kadın reddetmiş ve "Seninle ancak papağanı kestiğin takdirde barışırım. Zira bu kuş benim ölümümü istiyor." demiş. Adam da bu sözlere kanmış ve papağanı kesmiş. Aradan birkaç gün geçtikten sonra bir gece o delikanlının evden çıktığını görünce papağanın doğru söylediğine inanmış ve kestiğine yanmış. Hemen evine gitmiş, karısını öldürmüş, sonra da bir daha evlenmemeye yemin etmiş. Vezir bu hikayeyi anlattıktan sonra padişaha dönerek, "Efendimiz, bu hikayede kadının hilesi için söylenmiştir. Onun için şehzade hakkında hüküm vermekte acele etme." demiş.